résistance a établi une base ici même sur Ajanklos. Vous avez pour ordre de la neutraliser. Ne laissez aucun survivant. Vous devez vous emparer d'un poste de commandement de la résistance pour que nous puissions continuer l'attaque. Balayage des cibles. Nous n'avons plus beaucoup de temps. Intensifiez l'attaque. Perdu si nous ne parvenons pas à assurer notre victoire. En avant.
première phase de l'assaut est terminée. Préparez-vous à avancer. Au premier ordre. La situation a évolué. Voici les nouvelles défenses de la résistance. Capturez-les. Grenade! Prenez l'objectif. Nul ne se souviendra de votre défaite. Ennemi verrouillé! Acquisition de la cible! Je lance une grenade! Nous n'avons plus beaucoup de temps. Concentrez l'attaque. Nous avons bouclé la deuxième phase. Préparez-vous à avancer. Grenade lancée! Nouvelle position ennemie marquée. Attaquez-les sur le champ. Grenade parée! Repérez les renforts. Je prends la tête! C'est lui. Ça il en reste. Je vais te... Ma haine alimentera ma puissance. Balayage des cibles! Je lance! Go, go, go! Scan du soldat! Chassez tout doute de votre esprit. Évaluation des cibles! Je lance!
bataille si nous ne renforçons pas notre attaque. Commandant de la résistance, repéré. La victoire sera nôtre quand nous aurons sécurisé ce dernier secteur. Tenez-vous prêts. Scan du soldat. Je vous interdis de rester là-bas. L'attaque n'est pas encore terminée. Une dernière position de la résistance subsiste. Emparez-vous-en. Acquisition de la cible. Il ne nous reste plus beaucoup de temps. Remportons la victoire. Je lance une grenade. C'est le moment. Grenade parée.
secteur sécurisé au nom du Premier Ordre. Je vous félicite.